Šta ste ono rekli? Zašto je ukinuta vojna obaveza u Srbiji? Ja mislim da je to loše što je ukinuta vojna obaveza. Ne zato što sam neki ljubitelj vojske i militarizma, naprotiv. Sam uopšte ne volim oružje. Međutim, građanin treba da zna osnovne stvari, dakle da prođe osnovnu vojničku obuku. U srećnim društvima od našeg, kada neko sa strane hoće da ugrozi slobodan i dobar život građana, oni se odazivaju vojsci i brane svoju otadžbinu, braneći i jedan društveni život koji ima smisla. U nastavku ove rečenice vi ste dodali nešto zbog čega sam vam ovo pitanje i postavio. Doći ću na to. To je dakle jedna stvar, ovo sad što sam rekao. A druga stvar, ono što vi hoćete da također čujete, jeste da vlast mora da se boji građana. Ne građani vlasti, nego vlast građana. Ako vlast radi protiv građana, a posebno ako ukida prava i slobode građanima, onda građani imaju pravo na pobunu. A efikasna pobuna se vodi oružjem. Dakle, građanin mora da vodi računa o svojoj slobodi. Onaj građanin koji ume da barata oružje je opasnost i po svoju vlast ako se vlast otrgne njegovoj kontroli. To su pouke Francuske revolucije. To nisu pouke nekog ludaka koji mašta o ovome ili onome, pa je veliki ljubitelj oružja i hteo bi da ubija okolo. Ne. Građanin ima prava i obaveze. Obaveze su da plaća porez i da provede jedno vreme u vojsci. Bio sam godinu dana, to je previše. Svako ko je bio u vojsci zna ono što je potrebno, nauči se za 3 meseca. Dakle, 3 meseca vojne obuke i to je u redu. Važno je, ako me neko napadne sa strane, da mogu da se branim i ako vlast se otrgne kontroli, da mogu da je kaznim. To je građansko pravo i dužnost.